Morning, everyone. My name is Ngeibuali Khamai, currently pursuing English Honours fifth semesters. Today, I address the bomb threat outside in our college, that is in GB Women College. This act is unacceptable. As a student, as a woman, this act is unacceptable. We, as a student, we refuse to live in fear. Our college must be in safe place for learning, and we will not tolerate this kind of threat against it. Thank you. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯌꯥꯏꯐꯕꯤ ꯆꯅꯨ꯫ ꯑꯩ GPꯗ ꯐꯤꯐ ꯁꯦꯃꯤꯁꯇꯔꯗ ꯇꯝꯖꯔꯤ, ꯍꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯅꯔꯁꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ GPꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ GP ꯒꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯕꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯖꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏ ꯇꯝꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯣꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯅꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯌꯦꯡꯉꯣ꯫